Ni sa bula vinaka tale tu na cauravou, na goneyalewa, ni sa kidavaki ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Io, thank God it's Friday. Thank God it's Friday. Da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Tara mada nomu taga, so ra smile lotu vei ira na draiva, rai na nomuni lelo. Io. So ra dredre tiko baleta na nodra taga e cava? E cava? Fat tiko. Qori, qori e fat tiko. Ko qo tamani thin. Au na vakabula tiko vua e dua na turaga ni Visama. Io. Nakelo Maitailevu, na bula vinaka, bula vinaka. Sefanaia. Sefanaia Naqama. Right. Sefanaia Naqama. Vinaka vakalevu, tikina, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na loma ni koro. Bula vinaka, Tai, bula vinaka. Mai Visama, Nakelo Maitailevu. Koya dau sini calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Sa dina. Dau kakatuvatuva tiko na nona dredre. Jona ga Jona. Jona ga Jona. Ko Jilomi ko na ika. Sa ko qo Jilomi ko na bata. Vinaka tale, vinaka vakalevu, Sefanaia Naqama, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na loma ni koro vakaturaga qori mai Visama. Donu vinaka. Nakelo. Na vakabula tale tiko ga vua na dua na cauravou oqo, Seremaia Bavai, vakarorogo sara tiko mai qo mai Gisborne mai New Zealand. Au vata kei nona brother qase o Sanjay. Right. Rau dau sema tale tiko ga mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. O Velami, Velami tale ga mai Australia. Ia. Sema tiko mai qori ena yakavi vinaka nikua. Right. Nuitaki ni marautaki na cakacaka ka vakabibi ena kena bulagoci tu na nomudou smile mai. Io. E dau blank na kemudrou siga. Au na vakabula tale tu ga yani vei Lipe Wainibuli. Donu vinaka. Lipe Wainibuli sema sara tiko mai Gisborne. Right. Mai na veiwau balabalavu vulavula mai New Zealand. Right. Vinaka vakalevu tale ga Tamara Whale, na gone tavalequ qo, marama ni Naisogovau. E vakawati sara i Vanuabalavu. Sema sara tiko mai Sydney, mai Australia. Donu vinaka. Na yakavi nikua vei kemuni kece Saimone Cabelawa. Right. Saimone Cabelawa. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Australia tale ga. Ena yakavi nikua levu sara era dau sarasara mai. Mita Signa. Mita Signa. Mita Signa. Marama ni Taveuni, dau sema sara tu mai Switzerland. Ena veiyakavi taucoko sara. Ko dau bula tiko Waimaqera. Io. Io, Waimaqera mai Taveuni. Waimaqera. Mai Taveuni. Dou bula vinaka mai Waimaqera. Right. Vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua. Keimami rogoca tiko dua na itukutuku, dua na marama butakoca dua na 11,000. Io. E butakoca vei? E tukuni ni butakoca ena baqe. Sa dina. E cakacaka tiko na baqe o koya, e? E cakacaka tiko na baqe. Sa dina. Ko daru wilika tiko ya. Vakadabula sara. Butakoca vakacava na 11,000? E tukuni ni na customer, ko dau vakacuru lavo tiko beka na baqe ya. Io. Io. Sega ni kila o. O koya e break taka beka na system ni baqe. Io. E intercept taka o koya na intercept taka na intercept. Intercept taka beka na system ni baqe ya. Intercept taka na interchange. E dua ga dau intercept, o Sele, ko dau intercept taka na veipasi kece ko dau caka mai All Blacks. 11,000. 11,000 na dola na ilavo ni dua na customer vakacuru lavo tiko na baqe. E butakoca na marama qo. Au raica toka na yabaki ni bula sa dua toka na itaba, 42. Au sa vaqo, isa qo e dua na marama vakawati beka, vakaluveni, vakavuvale. Io. Sa na lai, ko gona ko dau tukuna tiko ni o vakarau cakava e dua na ka. Donu ko vinaka. Ena vuravura qo, tarogi iko mada. Na ka o na vakarau cakava qo e vinaka se ca. Sa. Baleta kevaka na lai ca, ena sega wale ga ni leqa kina o iko. Io. Ena leqa o tinadratou na gone, leqa ratou na gone, leqa sara ga na vuvale taucoko. Ena nomu vakatulewa cala. Ka kecekece ena ruku ni matanisiga qo ni o vakarau cakava, tarogi iko ga vakai iko. Right. Au tukuna tiko vei rau na qo, dua na siga. Io. Au taura noqu card. Qo, qo, qo. Au taura noqu card, au biuta va na ATM, ATM. Au check taka na, qo dua na gauna makawa sara e liu qo. Io. Au biuta noqu card meu check taka noqu balance. Daru rai vaqo sa 20,000 sa deposit taki tu va na nodaru baqe. Sa dina? Io. Au sa raica tu na 20,000. Au sa vaqo sa qai. Warai, warai noqu ilavo. Au qai vakasama cake o vakasama sobu? Io, vakasama. Rau wase kei Tupe. Sa qai. Oi, nei Tupe, 19,999. Nona e 1 na dola. Io, io, io. Au sa qai lesu na baqe. Ui. Au sa qai lai vakamacalataka vei iratou e dua na ilavo e tiko qo va na noqu account. E lavo levu sara ga. E 20,000. Au vakasamataka cake, au vakasamataka sobu, sega ni dua na cakacaka au cakava me saumi kina. Au vakabauta ni qo e sega ni noqu ilavo. A qai mani ratou tukuna vei au na baqe, isa, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni mai tukuna vakadodonu. Baleta e so. Io. So sa raica va na balance, sa qai sara ga na withdraw. Vakadua, me out kece sara ga mai tuba. Me out kece sara mai tuba. Io. Baleta ni sega ni kila ko bibi. Au raica ga, au kila ni sega ni noqu. Io. E ratou cakava cala beka dua na system. System ke ratou transfer beka, e? Transfer. Qai e nona dua na turaga ni Idia. Oh, sa qai vakasukai lesu tale vei koya, e? Au vakabauta ni dua na gauna iko na rawa ni sotava dua na kalougata levu. Io. Ni o cakava tiko so na cakacaka vinaka ena dela ni vuravura qo. Donu vinaka. So vei kedatou qai raica me check. Vakacava me yaco vei iko nikua, na siga Vakaraubuka nikua, ena gauna sara ga qo? Sega, au sa kila ga. Kevaka au na cakava e dua na ka vaka na ilavo qo, au na vesu. Io. Na yalo tiko. Io. Ko na warai ni qase rawa. Tukuna ga, dou tukuna ga na qase ko na yalo tiko. Io. Ko na warai ni qase rawa se mate rawa. Ko na lai dei toka, lai vuki me tevoro. Baleta kevaka iko na cakava tiko dua na ka ca vaya. Io, io. Iko na guilty tiko na lomamu, guilty tiko. Dua na siga. Io. Ena yaco vei iko. Io, dina sara, dina sara. Ena yaco vei iko, vu. Raica au ga, au a cakava tiko na cakacaka ca ya. Right. Raica qo sa caka tale vei au. So na gauna dau soli cala mai na veisau na sitoa, e? Vaka me o votu mai vaya. So sa raica ga no vakalawa. Io. Sa dau nodra ivukivuki sara tu ga e levu, e? E levu. Ko na raica mai vaka. Ke rawa lako tiko mai vakaveitamani, mai volivoli, me qai veisau cala yani, ke taubale tiko mai o gone, o gone e keme. Keme. Me sa kakalo. Me vakatotolo, me vakatotolo vale. Io, ni kila ni sa na ka qo na ilavo, e? Io, e dau tukuni tiko. Money is the root. Right. Sega, au vakacala na vosa qo. Io. Money is not the root of evil. Io. People. Io. Is the root of evil. The decision is the root. It's you and me. E sega sara ga ni ca na ilavo. Io. E ca ga ko na tamata ko lai taura tiko na ilavo. Right. Na lai vakayagataka. Dau tukuna dua na qase mai Bua. Au vakacala tiko na vosa ya. Money is not the root of evil. Io. People are the root of evil. Na ilavo na dena ko Setani. Io, ka dina sara. Baleta ni, na ilavo na dena ko Setani. Ni sa na, ni da na vinakata tiko me levu vei keda na ilavo. Keda oqori, keda tale tamata oqori. Orait. Ko na ciciva tiko na dei Setani. Ko na qase ya, ko dau ciciva levu na dei Setani. Ka bibi me da dau veilomani vakavinaka. Na iVola Tabu sara ga e volai kina. E tukuna sara vaka na iVola Tabu, Turaga, ni kakua ni vakavutuniyautaki au ena lakolako au na guilecavi kemuni. Ia, e sara ga. A bau totoka sara ga. Na vole mai. Ni tamata ni sa na vutuni au, sa na guilecava na Kalou. Guilecava na Kalou, dina totoka sara. Ni solia ga vei au na veika ga e rauti au tiko. Amen. Baleta meu na dau nanumi kemuni tiko. Right. Ni o ni na vakavutunitaki au, vakavutuniyautaki au, au na guilecavi kemuni. Ia sara. Sa, na ka sara ga iko sa rawata tiko na gauna qo sa set sara tiko ga. Sa set sara tiko, sa bula tiko na vuvale. Sa job tiko ga, sa veisau tiko, sa saumi tiko na bili ni wai, bili ni livaliva, sa ratou kara tiko na gone. Right. Ratou sa qai tiko i vuli, sa smile tiko mo na. Sa set tiko ga. Io, qo smile tiko na qo. Siga levu nikua. Via rubu tiko vale. Vale ga qiri tiko, vale ga qiri tiko, tiko tu na. Oi. Io. O keitou sa via qai ni Suva vaqo, ni sa vakamuri tiko na yacamu. Na yacamu tiko lako na viko qai Suva. Au rogoca ni ko sotava e dua na. Qo eratou, rau veitalanoa tiko na le rau qo baleta na, qo baleta e vei keitou na macawa qo, wasea, vei keitou i wasea, wasea. Io, io. Na system tiko vei keitou na kemu isau e lako ga vakadonu va na baqe. Io, io, io. Io, ko na system e veve leqa tiko na macawa. Koya ko rubu tiko nona. Ko berabera tiko kina na veisaumi. Berabera tiko kina na veisaumi vei rau na le rau qo. Rau sa lai vuki check taka tiko na nodrau balance na baqe. Se bera ga na veisaumi. Io. Tamani bose levu Carubi Nanoa. Io. Carubi na kena conference call, au video call toka mai vale. Io. Sa lako na veitalanoa, lako sara veitalanoa, sa ia ni o keda cala era kece na tio loma, sa kele ni boso kece. Kerekere. Io. Sa oti tiko na diaper na sucu. Ia, keda sa vani ni keda sara. Sa sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Sara. E mo nanuma tiko. Au na dua ga noqu vakasara vei kemudrau vata kei ira na vakarorogo tiko mai. Kakua ni o dau vakanuinui tiko ga vua na dua na sova. Right. Mo bulia tiko i vale e vica vata tale na sova. Io. Me tiko dua na nomu isasabai. Backup, e? Io, na backup. Ni gauna yaco kina dua na ka vaqo, iko sa na tatara ga mai vua na nomu vanua ni backup, e? Right. Gauna sa yaco mai kina nomu veisaumi, qai sauma lesu tale. Mo kakua ni sa vakanuinui tu ga vua na dua na sova. Right. Ni leqa na sova qo. Io. A leqa sa na nomu. A leqa. Turaga kei na marama, ya na itukutuku, io, sa nuitaki ni da na vuli kina. Levu na sova. Levu, Mike. Io. Me levu tiko na sova. Io. Me dau maroroi tiko, kena standby. Io. Na sucu, na diaper sa oti. Dua na dua na dua na yaka. Vinaka vakalevu, Bakers Fresh Breakfast Crackers.